mandiphinde ndinikhumbuze ninolibala ndiyayazi niyakhawuleza ulibala. Into enizoyenza apha more than anything else nizotya izwi. Incwadi yabaseKorinte ngabesibini mongameli. Kwesa sasihluko sethoba iverse ngu-6. Ndifunda isiNgesi. Whoever sows sparkling will also reap sparkling.
basuse ngexesha lokuvuna bavune benzele Thixo kakade moyo ingcwele zize zakho zonke izinto nemali yakho akunikayo uyamnika Thixo wethu onamandla ngoba yeyakho senzele ke engokwekhaya likaYesu ngokunaphakade amen. Awenzele